Televidentenan, bon nochi. Nos tin ku kuminsá bisa den nos programa awe ku normalmente e personanan ku ta bini den e programa Herensia di Siglo Binti ta di setenta aña òf mas tantu. Sin embargo, awe den nos programa nos tin un persona ku tin ménos ku setenta aña, pero e echo ku e ta un persona ku a hasi asina tantu kos den su bida riba tereno artístiko, por ehèmpel, nos ta kibra un tiki ku regla, nos ta hasi eksepshon riba regla i ta tene entrevista kuné den e programa Herensia di Siglo Binti. Nos ta presentá ku plaser awe den nos programa señora Ana Todey. Su nòmber mes ta Santa Ana Todey Beaumont. El a nase dia 26 di juli 1932 na Boneiru, riba e fiesta di Santa Ana. Nos a kombersá kuné awe riba su bida i tambe riba su karera artístiko. E ta un kantante di kanshonnan folklóriko hopi konosí na Boneiru. Laga nos bai promé pa un mensahe di nos sponsornan i despues nos invitado, señora Ana Todé. Ana a bira hopi konosí aki na Boneiru pa su kanshonnan folklóriko. Mi ta kere un di e piesanan ku a ser mas famoso rònt Antia ta e piesa Rosa Laga Jan Bai. Nos tin e awe den nos programa Herensia di Siglo Binti. Ana, danki pa aseptá nos awe na bo kas aki den e bario di Sofaye pa nos kombersá riba Ana su bida, spesialmente riba Ana su bida artístiko. Ana ta un hende di Rincon, famia Beaumont, si bo tende Beaumont ta un hende di Rincon Ana ta. Kiko Ana ta kòrda komo mucha? Ana por konta algu di e tempu ei? Tempu mi ta mucha mi ta mi a kuminsá traha ku diesdos aña biki watapana. Anto nan ta kobra un saki watapana sesenta sen. Mi ku mi mama ta piki watapana anto djabièrnè. Wak e esena di e watapana. Pero djabièrnè ora wak e esena di e watapana ami ta mira esei, esei ta mi mama kobr'e. Anto si mi ke tin sèn di mi mes, anto mi ta traha flor bende. Ki sort di flor anto ta? Flor di papel. A traha e flor di papel, anto tin ora mi a hinki'e den was, anto e keda lumbra no. Anto ora wak pas'e, ora ku ku te bot'e riba mes wak pas'e riba e kandela, anto e keda lumbra. Mesun ku mi ta traha krans pa defuntu. Anto e flornan ku mi traha bende tin nan mi a lòt nan tambe. Anto e ora mi ta hasi di mi mes pa mi kumpra kualke kos ku mi gusta. E pikimentu di watapana aki, Ana, ki ki temporada di aña ta tuma lugá i ta den dia ta piki watapana? Sí, ta piki watapana den dia. Anto tin ora bo ta piki e watapana, ora ku e palu a karga e watapana. Tin watapana hechu, tin seku. Wanneer esaki seku nan ke kai bai palu gau. Bon, nos pika tambe ya, Ana, ku esa hopi ya nos a papia hopi ya di watapana. Ora kere ende e hobennan sa kiko ta watapana. Sí, esaki e watapana. Esaki ta unu kla kaba ku bo usa sa. Sí, esaki na moda ku bo usa nan kaba. So nan buta nan den awa anto ku kurti kueru kuné. Otro tempu ei awoki nan kurti kueru ku ku otro. Otro tipo di material. Sí, otro tipo. Nan ta pas'é esaki hasi e kueru hopi skur no. E watapana aki ta un ta kon nan ta bende pa saku, pa hèmber, pa òf ta Na pisa ta saku. pisa? Na saku nan a pisa e saki watapana. Pero un watapana su wak otro fruta lihe ta no, el tin masha peso. Bo laga ora ki saku a yen si e pisa hopi. Si. Nos ta tin un ora no dia no na mucha no. Nos a piki watapana anto pa pasobra ora nos bai skol mainta anto nos sa nos sa ko pa kome. Anto nos ta piki watapana yena den sombré ku no bisti anto esuna kalor a rondó hinka piel den dje. Pe pisa mas. Nan ta sabiendo, Ana. Si, pe pisa mas hopi, mi cos tende biu tambe no. E na corda tende biu na pishi den e baba no, pa rende. Pa rende baba pa nan haya mane un toy baba, paso cosa ta barata no. E toy baba ta barata. Mane un saki guarda pana 60 cent, no ta nada no. Pero tempo e 60 cent nan ta bisami cu Bon, antes 70, 60 tin balor, no? Sí, antes 60 sen wak hasi hopi koe kuné. Manera ami si mi si mi traha flor mi bende un flor dies plaka mi, no? Mi bai ke dies plaka i no no un pakus ku ta tin banda di na pari pa boi ku kari, no? Un lugar chiki asina aki. Awel ainan nan ta bende bondo. Na yama un kesi un un bono mará, un paña mará. Anto den paña ei baha masha hopi pida pida paña no. Ku bo por kose bisti pa bo bai tur camí. E bono no nan ta ken ta bende ken ken tabata bende bono? E e bono di Cristoa. Un sa Cristoa ka biba na kunu kasa Hilda? Awel Cristoa sa bende bono. Na dies plaka un bono. Bono di paña. Si, un bono di paña. Den dje waha tur sort di paña. Waha te hasta pargata pa bo bisti. Tòg, tòg ta un ta masha kos ta kumpra ki. Ke men Ana pasa un un infansia hopi hopi difisil, hopi duru. Wala, mi manera mi a stòp di traha, mi a kuminsá traha ku diesdos aña, mi a stòp ku ku diesnuebe aña. Mi a kasa ku diesnuebe aña. Kiko Ana su, ki trabou Ana su su mayornan tabata hasi? Mi mayornan, mi tata ta Vito di Washington. Kon ta yama? Leoncio Beaumont. A tela ta yama Lonchi? Si. Ta ken ta tuma hopi conocido ta. Claro. Ta Vito di Washington, el a cuminsa traha na Washington cu diescinco aña. El a traha na Plaifunchi, anto despues el a traha na Cas Pariba. E ta bende den un lugar na ta tin cabrito cu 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 cos cu cabrito cu poroto ke si hariña cofi cu sucu nai. Anto e ta bende nan anto pe trahador nan haña. Anto na Playa Funchi nos ta ami mes a yena santo santo rooi carbon. Ku santi roe karbon anto ta barka sende biu tambe boro di un barko chikí Aurora. Esei ta barko di kende ta? Barko di boi me. Ah di boi, di doño di. Si, yomi ta kaptan. Anto papachi ki dia papachi a muri? Papachi Miguel. Anthony. Ku si Miguel su ruman ta nan ta abordo di barca ei. Nan ta hiba cabrito, watapana. Ma kiko trabou na un fitó ta? Kiko ta hasi precies? Ei nan e ta e ta ei pa wak ei nan ka traha no. Ei nan ka traha manera e tambe. Ainas no tin lugá, e tin e yabri den lugá. Do te por habri e pena ei drenta, te por duna nan trabou ku kos asi. Kimen nan ta tin hopi konfiansa den dje, e doñonan. Por laga. Ta henter su bida el a traha na Washington, Ana ta kòrda? Sí, el a traha na Washington te dia el a hasi 60 i, el a hasi 68 aña, el a muri. I el a di 67, seis shete, el a stop di traha na Washington. Durante su bida por bisa el a traha nan, Yori. I kuantu ta keda Washington o ta bai asina? Kada dos siman. Kada dos siman e ta keda Washington, anto e bin pasa weekend na kas. Anto ora ku e bin pasa weekend, anto e ta tempu di guera no, tempu di guera e sa konta storia pa no tende. Anto e storianan ku e konta anto no mester pag'é pa e konta storia. Su e koke kobra ta anis anto ku tabaku. Anto no e yega djabiana e kuminsá storia djabiana. Anto e kaba e storia kaba djadumingu anochi. E un storia un novela esei ta. Oh, un storia masha largu mi anto nos a kumpra prome bia ku lo konta storia pa nos nos a kumpra nos a kumpra un kuart di tabako. Nos a kumpra e kuart di tabako e tabako di foyo e tabako pretu. Su nan ta kou. Si. Pasei hum'e den pipa no. Anto el a. El a cuminsa conta e storia, awe no ke meno dun'e cuarto di tabaco pa e conta storia. El a conta storia, conta storia, la historia keda na mitad. La historia keda na mitad e dia e storia a caba mañan. Awe no a cumpra mei pinchi anis, no a cumpra mei pinchi anis no no parti'e na dos. No ke sa cu ta mei pinchi no a cumpra. El a kere toma muchu no cumpra. Awor el a conta e storia djasaba, djasaba storia a caba. E di cu no e storia a caba. E ora ei no a tin otro mei pinchi anis no dun'el anto e storia caba djadumingu anochi. Banda dioso di anochi ma matu un hende djaki banda ta lanta pasobra ta su casa ei nai ta biba. Si. Tur hende djaki banda ta lanta ta scucha e storia. E storia kiko asina ke ta konta? E storia señorita Pushi la konta e dia. Pero ta un storia largu. Masha largu. Te me hasi e largu, no ku no e largu. Mane ami por konta. E storia, Ana por kort'é, kont'é kòrtiku pa hende nan un bista kon e kuentonan, e storianan di antes nan ta ta? Mi ta mi por kont'é si. Un dia. Ta tin un mama di pushi ku un tata ku su yu. Anto ta tin un kompa kachó ku koma kachó ku kompa kachó su yu. Pero kachó ku pushi no por mira otro pero esaki nan si ta stima otro. Anto e e kachó bai kas di di mami señorita pushi bai puntr'é. Pa frei. Na frei te ka yega durante na tin seis luna ta frei anto como kachó bai bai puntra pa casa no como kachó ke casa ku señorita Pusha o señorita Pusha tambe masha contento anto su madrina el a bisa su madrina ku e tin frei awe madrina puntr'é ken e di ke madrina como kachó dentro di seis luna na casa. Awor ora ku a yega seis luna na kasa, anto ora kada ku ku nochi sera ku kompa kachó ke brasa señorita Pusha grita, Ai mi baul! Pasobra señorita Pusha no ta gusta pa e kachó mishi kuné. E krempo riba kama, e ta laga e kachó mishi kuné. Un dia el a lanta tempran mainta. Anto e kachó, e no ta kushiná pa e kachó haga kuminda tampoko. Anto el a lanta tempran mainta na laba su kurpa bon labá, hasi su kurpa wòrdu dushi subi sinta den un den bentana. Dor ke ta den bentana el kanta, Amor mi ta stima bo. E kanta. Mi a wak, laga mi wak si mi a kòrda kon e kantika a kuminsá, pasobra ta asina e kuminsá. Na baño. Wèl, e e señorita Pushi ta tin un manera di di lanta mainta tempran, anto e kuminsá ku su ku su kantika. Amor mi ta stima bo, manera den tur mi pensamento. Amor mi ta stima bo. M'a lubida un pida di kantika i mi ta kont'é. Pero si na kantika ta ta mas o menos. Si, si na ta siente. E kantika ta, mi gusta e kantika pero di kon a lubida awor ki mi sa. Pero ta djis mi na tin tur e kantika kompleto. Anto despues señorita pushi ku ku komo kachó bin ku e pleitu, señorita pushi bai kas. Señorita pushi bai kas en ke bin seka señor seka komo kachó ma. Awor komo kachó ku señorita pushi den un otro aki e mama a buta ku señorita pushi bolbe bai kas. Señorita pushi bai kas ora ku señorita pushi a yega kas. Seka komo kachó, komo kachó di a ku señorita Pushi ta tende dje, señorita Pushi ku wèl bai señorita Pushi su kas. Asina ke storia sigui e hopi largu, laga no want'é di es manera ei. Pero e ta sigui rèki kada dia? Sí. Pa peña su kosnan, su anis ku su tabako ku kosnan. E konta mente kuentanan ki antes ta hopi konosí na Rincon aki. Hola, kinan si ke ami mes sa hopi storia. Hopi mes mi sa. Ku mi tin mi ta tin un buki, mi prome buki ku mi a skirbi ta ta Flor di Hobentut, ta storia so e ta. No no nan ta konta storia mas tantu tempu ei, ki na ki okashon? Ta tur e nochi nan ta kanta storia den konta storia of? Nan ta konta storia gewoon, konta e storia pa pa e muchanan tende, manera tempu di guera nan konta storia pa e muchanan tende pa nan ketu no. Ma nin boroto, nan sa hunga maron tambe por e ser esai e prome ku guera. Nan sa hunga maron, anto wei pantu tambe, sai nan wega ku wasinta gewoon. Na bunda si bochincha paso a scuro ora cu bira blackout e ora na conta storia oca ne. E wegi pantu aki ta kiko ta mas o menos? E wegi pantu ta manera bo a bota un sombre anto den e sombre bo a hinca man. Un man ke cada un den e muchanan cu tin eynan manera di dies mucha tin bo a hinca dies man. E man a 20 pero ta dies mester bai den sombre. Bo a hinca dies den sombre anto conforme e wega a pasa anto a bisa. Paloma bula, vrrr. Patrushia bula, vrrr. Anto di ripiente bo a tende porka bula, kin na isa man. Anto suna ku isa man a panta. Kiko e pando ta? E pando ta un piedra of un watapano, un kui, cualkier cosa. Un punto, un cosa. Si. Anto ora ke ora ku na te ora ku na kaba, ku tur mucha kaba, anto dies mucha ora ke dies mucha na kaba anto na pasa e. E panto ei. Nan manda otro pa bou, kombersá ku hende di kasamen, ku hende grandi, bieu, ku anto poko ten nan pasa kaminda ku ku kanta un kanshon, anto despues nan pasa kaminda ku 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 bai fièrnu shelu ku kona. Nan bisa dun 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 ki neser anga ki kiero. Manera nan bisa nan duna hende kada hende nu kada mucha nomber. Manera ta un fruta nan duna mucha manera yama apel un otro yama guyaba asin. Nan duna nan e nomber enton nan bisa guyaba nan kier. E muchanan ta diberti hopi bon e temponan ei. Si, nan ta bula kabuya, hila, hunga maron. Poko dia mi a pidi nan pa mi bai e skol di di mucha grandi. Anto pa mi bai duna nan e lèsnan ei. Nan a keda pa yama mi te we. Pero si mi yega den e bia poko dia pasá mi bai den Kurai, e muchanan sali fe djaide. Awe mi bisa si nan yama mi den Kurai, e muchanan ta sali fe den Kurai. Dikon? Mi sa. Sai si mi bo bisa pero nan ta sali fe den Kurai si. Nan keda tende kon nan ku mi a papia. Papa di skol, a bai skol na meneer Rincon? Mi bai skol, mi bai te zesde klas. Despues zesde klas mi mi mama nan ta tin manera, tin di manera pa bo siña. Di si, nan ta kobra pa siña. Pero Ana siña lesa, skirbi tur kos na skol. Si. Pasobra Mi hopi siña bia, lesa, pasobra skirbi. hopi hopi mucha antes ta bai skol tampoco nan ta nan sa konta mi no, pasobra nan ta tin. Mi bai te zesde klas. Skirbi, resa. Tambe mi a siña tur e tur tur kos ku mi ta ke. Kon e seurnan ta na skol, seur ku jefrounan? Ta tin jefrou Juana a siña mi den tweede klas, jefrou Cristina den derde klas, jefrou Maria den vierde klas. Anto den eerste klas ta seur Caritas, anto den den vijfde klas ta ta jefrou Petronilia, anto den zesde klas ta ta seur Amica. Amica. Kon e seurnan ki ta trata muchanan e tempunan ei Ana? E seurnan ta bon. Mas mihó ke jefrounan ku ta tin p'e kaya bonoriano. O dikon nan ta mas mihó? Nan ta. Si, pasobra nan sa bati mucha na. Anto e jefrounan bonoriano. Jefrounan si. Ami mi hoy bia mi sa niñal. Pasobra Ana lo ta mal mucha no? No, no. Mal mucha no. Nan bo ta mi sinta wak pa muchanan papia. Anto si na papia ora na ora ku ku juffrouw bin ta mi tambe haña. Ana ta kumpra sla pa pa Sí. otro muchanan. Mi ta haña, mi ta mi ta haña. Pero ora Ana bisa ku Ana kasa ku diesshete aña no? No, diesnuebe. Ku diesnuebe aña. E tempu ei pa bo kasa asina ki mi a komprendé ku no ta manera dia bo ta yega kasa bo tin ku frei masha regla ta tin ta kon e kos e bai Ana? Mi ta no ami a frei mas of menos por lo menos mi wak mi wak bon shete aña. Shete aña di frei. Pero Juan frei ku kata. No. Otro tempo nan ta ku kata nan ta frei. Bo bo papia ke ke mucho amo asina si no? No. Bo por papia ku ne si pero ora ke bin sinta na kas. Ni kuenti papia ku mu di e kamis ni no. Anto mucho amo di otro tempo nan ta sa tin masha respet bro. I nan sa kuida nan mucho muhe bon tambe ni kuenti bo mishi ku ne. A pesar ku hoy mucho awoki pa mi sa bon kla, a mi gusta e moda djawor si. No na no na Ana topa prome bia comenta con e amor e nase. Un simadan. Un simadan. Un simadan mi paso e e ku mi a kasa kuné ta amigu di mi ruman. Na tur ta den diens no. Hopi mucha den diens di. Enton nan a bai na simadan a kai kai mi tanta. Shon Kain. Anto aina si mi kima konosé. A mucha bere ta cosa no. Pero mi ta hopi mucha 12 aña mi ta tin. Pero el a despues ku guera kaba el a bai Hulanda. Anto di Hulanda el a skibi karta. Te mi aña ku mi a kasa el a bin fo'i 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 Hulanda pasa Kòrsou bin Boneiru. Anto despues mi a kasa na mi a traha na Kòrsou, anto mi ta haña karta. Anto dor di kartanan, asina ei nos a bin kasa despues ku diesnuebe aña. Ma e tempu ei bo ta kere hopi den kasamentu, sa. Pakiko? Pasobra ku ora ku kasa bo no ta traha mas. Esa hende muhé. E no yama di no traha pa. E hòmber a traha kria hende muhé ku su kasa. Anto ki ki tarea di e hende muhé ta abri? E hende muhé ke ta kas, e ta kuida e yunan, anto ku drecha kuminda pa su kasá, atardi kla e kla tur kos kla, ward'é for e trabou. Masha masha bon e tempu e ta ta pasobra e. E cuida cu bo ta tin di bo casa ta otro fecha esun djawor. P'esei awor ke nan ta keda casa. Ana a menciona ora di casi Shon Kain cu ta tanta di Ana no porque Shon Kain no keda tuma masha conoci e lugar su casa cu ta un lugar di fiesta constantemente no. Aya me canta masha si madame a canta n'e casa ei. Di Shon Kain. E Shon Kain ki tipo di hende ta ta? Shon Kain ta un shon un hende muhe cora. Pero e ta gusta plezir masha. Anto e sa planta su kunuku tur aña. Tempu ku ku tempu dis e merikanonan ta ta hasi fiesta aya nan. Anto nan sa kanta ta mi tanta na bari no. E kon a kant'é? A kant'é e Hombre desorden no. Si no. No, ahora bo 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 pata cosa ku ta kultura ta no te. Si e kultura si pero e famia nan na. Nan na bida. Nan na bida ainda pues e nan ta gusta no. Ami sa ami sa hopi ko ku mi por konta. Si no. Pasobra ku e famia na tei. Ke menda bariga nan ta kanta kosnan hopi desparate ento. Por laga bo. Hopi cruel bro. Ana a keda kasá. Defunto Nemesio ta kanta bari masha cruel. Por laga defunto Nemesio tabata ta kanta bari ku Dayochi nei. Enton nan Dayochi semper sa tin sa tin masha mala nomber. Unda ke pasa nan a bisa Dayochi sa ke Dayochi sa. Anto Dayochi kanta, Dilanti por di mi paleis mi a planta un palu di skrement, mi di pa kada mi mirele ta pa mi siña skrementa. Esei pa. Pero Dayochi no sa kanta? Si. Na sa nunca Dayochi sa kanta tambe. Hola go, Dayochi na ta tin banda, Dayochi Nemesio, Doko. Loke ta Hendrik. Alberto tantan shun kai e nan ta tin banda grandi awo. Nan sa toka hopi nan sa toka kai antan shun kai. Pero Ana su su kasá a muri tòg na edat hóben no? Ta kiko a pas'é ku ku el a. El a muri na ku 37 aña. Hoga el a hoga. E ora ei kuantu yu Ana ta tin kaba? E ora mi ta den nuebe. Anto kiko ku el a hoga? Ta el a blama? Nan a bai piska e ku nechi, plammer. Anto bai piska anto nechi na por lana pero nan a kohe un balou blanku anto nan a ora ku ora ku e boto ta kohe awa anto nan a mar'é pa bòlt'é nechi por wanta e boto banda pa e bòlta e balou e boto a bòltu. Anto e ta e ta landa dono, el a landa skapa tuko. Ku nechi ku tu, bo ta nechi ria bota tu, ku tur su koi ta koi piska nan. Anto kabe mi muri. Segun nechi a bisa no lo muri. So lo bira bai ku e tanki, pero e no por a alkansa e tanki. Pero si ta, pero e bon landa do tòg, pero tòg en por a, en por a. En por a yega e tanki, e tanki ta flota no. Koe no ke bai bai awa. Pero kina piskadó e ta? Sí. Era piskadó e ta traha na na gobierno tambe pero e dia e ta traha net den e waterplein a kabo. Ainan e ta traha, seki merikanonan. Pero un cosa ki asina ki ta duru si Alba, un bo kasá muri laga bo ku yen yu asina ki. Sí, ta p'esei mi a bisao no. Ku ora wu kasa, wu kasá so te tra. Pero ami, mi n keda nada kasá djesun aña. Despues djesun aña ta mi trowe so ta pa tra tro. Pero nan a pasa un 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 mi ke men di mane pasa un kola tur kamin. Di tur kamin mi a haña sensi pero maske ku haña sensi di tur kamin e e bashí ta keda tòg. E yu mas chikitu kuantu aña ta tin e ora ora ku e Un kasá? dia. Un dia. Ma un dia despues ku e yu a nase su tata muri. Sí. E kos ta hopi kruel Ana. Por laga. E kos ta un sla duru pa Ana na e momento ei. Por laga nan a iba na hospital nan a nami noticia. Djadumingu seis ora dja tardi nan a bisa mi ku el a muri pasobra el a bai piska djasabra. No. E a traha djasabra, el a bai piska djadumingu. Djadumingu mainta, ante e yu a nase fe djasabra. Ante bai mir'é tampoko, paso e di ora ke bibi el a mante bai wak. En bole mas p'e bai mir'é. Anto e ora paso e yu ta yu shete luna. Ami si a keda kas. Paso e yu ainda tin huña. Ainda tin huña, ainda tin boka. E boka ta tei si pero e ta pega. Anto e wowo tambe ta será. Wowo ta será, e boka ta pega ainda. Anto ainda tin huña. Anto nan a bot'é den koedor, anto nan ta dun'é un kuato di grano ki yen lechi. E a tin mas o menos Onso, masha chikitu mi ta. Anto dia el a sali p'e p'e hospital a sali ku un kilo. Pero tòg e yu a bira hopi konosí, Ana. Sí. Ta George. George, sí. Manera e kultura. Aha, sí. Tòg e amo ki ta dun mishon p'e kumpli kuné riba e mundu ku la ku la Awor, awor sobreviví. te ainda tin hopi kos ta hasi straño Ku tur hende keda masha straño di kon e yu ei hasi tantu kos. Ana ta orguyoso di dje? Por laga ho. E ta kanta tambe, e tin hopi amor pa kultura, ta si Ana, di Ana el a haña e kos ei? Mi por bisa bo sa pasobra ku dia ku mi kuminsa kanta George a tin dos aña, aña 2006, Awor ku mi tin ya 35 aña, sí, 35 aña ku mi ta kanta e aña ki mi hasié. Ana kasa nunka mas sí? Ha? Nunka mas Ana no a kasa bek? No. Hende ku yu un por kasa no. Dikon? No, no, no. Ku bo tin yu un por kasa. Bo por lanta shete, ta shete yu no, ke me hopi yu asina ki ta hopi difisil tòg. Tòg Ana logra. Ma keda muchu mucha. Mi por a haña mas yu e ora ei no. Ora bo mende, ora ku mi kasa, mi por kasa tampoko paso ora bo mi tin yu. E tempu ei mi ke mende hende hòmbernan por nan ta nan ta ami pa mi asina mi komprende. Na tur hende hòmber meskos. Mi ta pera ku Ana tin hopi amor òf tin hopi atenshon pa tempu di guera tambe no. Mi ta kere ta importante ku nos kòmbersá riba esei un ratu pero promé laga nos bai nos ta bai pa un break kòrtiku pa un mensahe di nos sponsornan i despues nos ta sigui kòmbersá ku Ana e ora riba su bida artístiko pero tambe riba E interes ku e tin pa Segundo Guera Mundial. Kisa ki nos ta bek. Nos invitado pues den e programa Televidente ta Ana Thodey. Su nomber mes ta Santa Ana Thodey, el a nace como Beaumont. Manera mi bisa ori Ana, Ana tin un ta ripara den e conversacion den e prome parti ki Ana ta cada bes papia tocante guera, Segundo Guera Mundial, aña 1940 pa aña 1945. Pakiko guera ta tin un un impacto, un tin hopi influencia asina aki riba riba Ana? Kiko Ana ta corda di e tempo ei? Si paso tempo di guera mi ta tin mas of menos mi a tin mas of menos cinco seis ruman solda. Mi a tin mi a tin Gucci prome, mi Cecilio, di dos mi na tin Joans, poko dia el a muri, Joans di nono. Mi na tin Martins, Tomas tambe, kuater nan ta, si, kuater. Tin un famia. Anto ku Tonton. Sinku ruman. Sinku ruman Di un famia den den dies. Den dies. Anto mi ta tin primo tambe, i Poli, Alberto, ku Dodo, masha basta hende, basta famia mi ta tin den dies. Anto ora tin ora ku nan liber no, anto nan e bida ta mane mane un tristu no. Pasobra ku e muchanan na kas, djes ku nan na kas, mi nan por kita ni na paña. Mesora alarma kuminsá pita, ta nan a bisti sapato, wou ta kore ku sapato na man pa yega den pa yega den kaya pa bai bai playa bèk. Nan a yena na na trùk nan bai playa. Anto ora nan yega playa ya aki nan nan tur a skur kaba, blackout, nan a buta e sende lampi. Anto hinch'é den un blegorosin, kita e blegorosin su parti, un parti, anto hinch'é tap'é pa nan mir'é mes. Anto tur hopi mucha, no, masha mucha tur a drenta den kas, nan a sera porta, nan a keda den skur. Niun ta mira otro. Wèl, ami ta haña koe masha, masha tristu. Mi ke men pa ami, Den dia mi a biba mi ku mi rumannan a keda porta sera henter dia. Mi mama bai traha atardi nos sali bai topa e mamanan, nos mamanan na Piedra Preto kia nan ka kos. Anto e nan ka den dies tin ora na bin na bin Rincon nan bai toka bari. Na toka bari wota bai sima dango ko anto na keda na keda na na kesi mi ke man keda afo sin bai gazet anto despues dia na hastra afo ora na na hastra afo ha na duna na pan ku awa sai si ta streng streng pan ku awa so na ta haña nada nada mas anto e dia ku. Ku Pejin di Maria kasa, anto nan sa tene dumingu kasamentu. Wanneer djadumingu a dumingu kasamentu. E fiesta a kuminsá sinku ora dja tardi, kaba mama den lat no. Awo fiesta kuminsá sinku, fiesta ku e fiesta ke a kuminsá fe fe mèrdia, pasobra e nan sa gusta fiesta tambe. Tur e sòldatnan ta aya nan na fiesta. Ora ku a yega seis or. Na mester bai aden. Hende na mester bai subi warda. Aha, seis ora bati. E soldanan a subi den truck. Ora ku e truck a yega na na Sabana di Pia Cruz a yega bashí. Tur a keda Rincon. Tur tur a bai fiesta bek. Anto anochi Estacio a hiba nan. Ora Estacio a hiba nan anochi anto el a bai mèldu ku el a hiba nan. El a frega tur. Tur a astra. Ya bida ta duro pa nan e dianan. Hola. Ana, mi recorda cu Ana sa canta cantica tambe, bati aliman, wowo ta due. Esai tambe tin de ber cu guera? Hola. Den e soldanan a canta nan. Anto e wota tambe Rosa ta kayan bai tambe. Si, nos bai hesi e wota due. Bisa ku hala bo konta un pida, kanta un pida pa nos, pa nos skucha palabranan ki ta bisa. Nos kan bisa, Mi wota due, mi wota due, mi wota due anto di mira la mar. Aki nan, Wasi mango, wasi mango, wasi mango kamin ke mama mate yu. Anto nan rosne, Wota due, wota due, mi wota due anto di mira la mar. Lo bisa trowe. Pero Mi kon mama sin e ful, ke tata sin bergwensa, karg'é di nuebe luna te demoño mate yu. Ke men pasó ku e gai ku ta tin e mucha muhé na e stal ta sòldá. Anto e mesun gai a haya e yu den bòshi den hòfi mango morto. Nan a tira yu afó? Si, e mama haña e yu den hòfi mango. La hañ'é bibu pero e ta tin mat'é pasobra su mama por a mir'é na kas. Bèrgwensa. Si. Anto e meun e mama no por no a kore ku nefe kas no. Ta kos ku pasa bèrdat e kos Si si na Aruba. Ah na Aruba. Pero e wowo ta due dor di mira laman bo wowo ta bira due? Si e e soldanan a kant'é no. E ke men ku e e gai a traha henter dia mi riba laman mira riba laman. Ah no komprende. Anto su mucha muhé a a haya su yu den den hòfi mango mat'é. Nan ke bisa e mama karg'é di nuebe luna, anto la mata e yu. Ya no comprende. Tin esun tambe bati aliman. Esei tambe tin di haber ku guera. Bati aliman por laga dia guera kaba nan a kant'é. Esei ta un primu di mi a kant'é. Kuma e ta bisa? Kuma e. El a kanta, e bisa, Batié, bati aleman, solo ta na awa pa no bati aleman. Anto na rosonde mesun kos ne, pero despe e sigui kanta bisa, Solo ta na awa pa nos bati aleman, Hesus misericordia mi ke hasta aleman. Anto na sigui rosponde mesun kos. Pero e kantikanan e mester kanta ku koka toka anto si, pero asina ki si. Mi mester rospondi tambe. Awo e hende ka rosponde mester rosponde antes ora mi por sigui kant'é. Ya, mi a mira. Tranquil. Yama, yama mi mi yuda yuda Ana. Mi ta Sí. mi ta kantando radio so mi por toka no. Dai. Pero Ana, si nos wak bon ten Ana su bida mes artístiko, ke men di kon el a kuminsá? Kon Ana kuminsá ta kanta den kanta sima dan? Sai dor di ku Di mi kasá ta tin dos aña morto. Anto na luna di januari la hasi dos aña morto. Anto desember mi ke mende mi keda hopi dia yora. Anto ora ku m'a bai dòkter, mama a hiba mi dòkter, anto e ora e dòkter di ku mama si mi bai kaminda ku tin plezir. Ke men ka mutu toka men kanta men balia men. Mi di ami mi por bai kamingu tin balia men paso kamingu tin balia men ta aki ta hende ku nan kasá por bai balia paso ta komida e fiesta ta anto bo mester bai ku bo kasá segun e nan sa e mucha nan sa bisa kada pan ku su keshi awo ami nin keshi unda mi a bai. Mi keshi mi ni fiesta bai. Ni washi Awo nada. mi di asina ki well laga mi bisa asina ki no mi te kanta si madam. Pasobra esei si mi por hasi kanta si madam si madam si wak balia sin tin mester hera. Mester keshi. No un di mester keshi. Mi a te saya buta ku mi kanta si madam. Pero prome ku esei Ana ta sa kantikanan si kaba? Ora laga mi ta sa na cao. Anto dia ei si mi a canta prome dia cu mi yega camingo ta tin encima dan cu mi a canta prome biano mi wale na ya bira No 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 loco loco. No no Ana a canta prome bia. Prome bia mi a canta na Caicelin. Mi sa cu e casca kima un mire. Si. Awor e casca kima dilanti de cai. Caicelin. Caicelin. Ta tin palilla tur haltu asin de dokter muhé na Bonaire den. Anto nan a wapa asina dan bai pega pega ke yatu nabo. Ta den tera asin. Tera manera manera dia di. di regata ei, tatin tera tatin. Pero e nan da bali. Ta bon nan da bali si nan a yena wowo di otro nan kapas di por por yen tera. Tera e no ta guapa. E na Ana kanta prome bia. Prome bia si. Asina mi ke ta kanta ketu bai. Te awe. Ana ta kanta sima danso of Ana ta kanta ora di San Juan San Pedro ku barida ei tambe? Mi a kanta San Juan ku San Pedro barida ko. Pero to barida na bisa un kos. Unda bon pa hende muhénan bai barida. Na bisa barida un lugar tin un tipo un tipo di kos. Ay no. Bari tempu ku. E na bisa hende desente nan por bai. Tempu ku mi mama A konta mi kon e ta bai bari un bia e ku Adelaida ku ku Shon Titi. Anto nan ta bai bari na Piedra Preto. Di aki na Piedra Preto a keda aki kamin ke misa ta ina. Primer misa tra riba. Riba e piedra. Riba lugar kaminda ta hasi hasi kos. Ai nan si nan a bai anto tin ta tin un palikadushi ku ku kuida no un palikui pega. Den den banda nan den moni den moni pida ki den na ma amoni nan skonde trai den kos ei wak e polis no e polis ta bai yam ta bai stop ari nan a dal e ku piedra feria tumbe feria bai anto bai la e keda ei bo anto bai sigui bale nan barie nan a konta mi kon a kanta kon nan a kanta e tempo ei nan a kanta bela ku manchi. Ta canta e tempo ei. Cada un, un hende homber, un hende muhe. Dal a bisa, Ai ta duele manchi tin ku mancha pidi manchi haña. Ai ta duele manchi tin ku mancha pidi manchi haña. Anto manchi a rosponde, Un ta duele manchi tin ku mancha pidi manchi haña. Ma si galeria sa kai galeria kai tapa no. Awor a comprende ki e cantica ke me? No, a no splica. No, no. Mi por splica bo pasobra e cantica ya poko. No, nan ta nan ta canta un manera ku nan ta comprende pero si bo sa pensa hopi ndo. Pero esaki bo no ta pensa hopi pasobra ami tempo mi ta mucho mes ora ku ku nan a canta mi ta sa ki e ke me. Canta un bia mas asina mi ta wak ora ku mi. Ta bela canta prome. Bela ta. Ai ta duele manchi tin cu mancha pidi manchi haña. Ai ta duele manchi tin cu mancha pidi manchi ha. Anto manchi a rosponde, Un ta duele manchi tin cu mancha pidi manchi haña. Ma si galeria sa cay galeria cay tapa no. E ke men e cueva cu nan ta boy dje. Si esa kai la kai tapa nan. Ke mi mancha ai si loke lo pidi. E lo mester. Ah, pero ome como no. Ya ya la haya ta den kueba la haya. La haya te ke me di. Te ku ne bisa ku si paso bel ai na bela kore bai fe jai ta amna. Bela no di vergüenza. Si, bela ai na si bela vergüenza paso bel bela ke men manchi Pasobra e ta gusta manchi pero manchi no ta gusta Bella. Anto Bella canta bai canta manchi apesar cu manchi a rosponde si. Yo nan ta canta hende hopi hende mucho muhe sali na estado cu cos nan a comprende cu un po mucho asina aki ta nan ta canta pisa den bari no. No. No? Nan ta canta mucho na estado den bari. Kisi nan ta canta mas tarde? Nan ta canta cuenti manera cu cu nan ta ke mucho muhe si nan cante. Mi nene mi mi canta hopi cantica cuenta ke ke mucha muhernan. Mi e na canta esun Te mama busca su yiu ningun camina en por aye El aye den roi poi roti ta conta strei y marduga. Kaya un frei negro ta tin de madrugada. Sí. Pero e nan ta rabia ke nan ku ta kanta i busa nan Por problema. laga nan rabia si, pero te me un koker. Tantu barku na rabia. Pero e. Ma bo sa por Dios. No ta papia meria hende, pero e famia na rabia si. Ku ku bo bisa tal i tal hende ta mal hende, pero nan ta malo sa. Ta tin hende malo dia. Nan a muri caba si pero famia nan Ta tin siempre. hacimento di brua antes aki den rincon aki. Hacimento di brua esai si. Ena na gusta papia di cos den ala. Kema e ta sosode si. Esai si bo bisao paso ta tin cuenta di. Hopi hende ta bai siña hasi bro. Nan di e tata buta buta mesita kana. Como ta hasi esei? Misa, por Dios ta e ke mesita nin klabu den dje. E tin tres pieza buta e kana. E tin ora e kana di drumi di a skochi di yon ku mana ka prei na na kai di eta na. Na kai eta na tin a mi ruman mi a ta tin un yu ku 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 Martin ku ku Salma. E yu a biba den Paris. Tempo e tòg ta tin basta aktividat. Ta tin simadan, ta tin ora tin San Juan. E asuntu di na bario ku nan ta kanta kada bes aki. Ana sa su nifikashon? Sa si mi por nifiká awe paso di na bario segun mi a konosé biba na un kas kanti roi, roi nan a bisa roi Asman. Ta pega aki? No. E banda di di Chibeta nan. Banda di di nan ka no bisa. E roi grandi ku tene brug. Na pa norte misa aki. Esun ami kere roi dada nan ta yama esei of ta Awe ta e mero e dada. E mero e dada. E mero e dada. I nan nan ta e mero i esma tambe. Si. Ta so ta tin un dam ne mei mei e roi ei ta parti ota ki roi ei e dam a pasa e roi a pasa anto e dam a keda yen awa. San Juan ku San Pedro tambe ana sa. Si, San Juan San Pedro tambe si. Anda sa bula candela tambe of ta ta hende hende homber so ta bula? Hende homber so bula candela. Tin hende muher tambe hacié pero ami si nunca. Bon, Ana a bira hopi conoci ultimo temponan aki pa e cantica Rosa laga Jan bai, no? Si. E nificacion di e cantica ei, kiko ta? E cantica ei ta tempi dins, anto na ska na por di Skalo, segun nan a bisa na por di Skalo, ta tin un bar ei, anto e bar ta ta tin su su doño ta yama Rosa, Rosa tabata entende ku soldanan einan. Enton e ta tin manera di bida tambe. E soldanan ta keda ei. Anto Rosa bin kustuma ku un solda makamba. Anto e ta yama Jan. Pero tur ora ku guera kaba 47 tur hende mester bai bai na Lugano tur solda. Hasta esunnan di Boneiru mester a bai Hulanda, iba iba pa porta bai drecha. Pasobra de mi kasá mi a bai ku ku Juliana, bin kuné bèk, bai hiba Ganicela, bin ku Ganicela bèk, hiba Rosaura, bin ku Rosaura bèk, ta masha bapor ki a keda Kos slordig no. Anto nan ta bai hiba nan bai drecha anto keda nabega boro ta. O yan tambe ta dun de solda nan. Ha? O yan tambe ora Si, yan ta si. Yan ta solda pero mester bai e nan si ku nan bai nan ta nan ta bin nabega aki ki banda ma. Ma kamera ta. Awor ora ku Rosa kustuma ku yan anto nan ke pa yan bai fo'i fo'i Kòrsou e ta ke pa yan keda ei pero yan por a keda anto nan a trae na kantika entonces nan a kar e sòldánan ta karga awa pa pa Rosa nan ta ayuda Rosa ku tur kono pasobra nan kuater binti so nan a gana pa. Pa siman e kuater binti no ta yega ni pa na kome te pa na drumi. Pa ku un job sega Drumi, si. Anto e kantika kon e ta mas o menos? Bo ma ana kant'e ora aki pa hende nan por skucha un tiki mas mihó to pa e ora ei ana duna nifikashon mas tantu di dje. Pero e kantika nan e kantika nan ku mester rosponde. Si no? Ora mi yega e kanta rosa laga yamba o mester kontesta. Ana mes ta kontesta na su mes no? Si mi kontesta mi mes pero no sali bon. Nera si mi bisa rosa laga yamba yanta hende ku su doño rosa laga yamba yanta hende ku kompromiso rosa laga yamba Yan tin ku bai Hulanda rosa laga yamba. Kinan yanta tin su kasá na Hulanda no e kaba no of su frei. Por podisé A tin tambe su kompromiso manera Ana ta bisa. Si, no bisa ke ya tin kompromiso pasobra tur hende pues tur hende hòmber semper tin kompromiso maske maske. Cuanto tempo e tin aki banda pero su semper ke yega ya e haci compromiso e tin compromiso e tin tuco. Te hasta yo sa cu yu tur enda tin pasobra ta na drenta dins cu diesocho aña no pero tempo cu el a bin traha Boneiru ya el a tin un dos a tres aña caba den dins pasobra na drenta dins cu aña cuarenta aña cuarenta. Aña 45 guera caba. Sí. Aña 47 nan a sali fe dins. Anto e e e e nan ta cosa. E sai nan ta haci na rosa na cara mi tin un cantica canta awa yo ya baña tambe. Como es eta? Es un cabisa awa pa yo ya baña yo ya baña no ta bebe. Awa pa yoya baña, yoya baña nos ta come. Awa pa yoya baña, ke men ku nik solda na karga awa, yoya karga awa pa na pa hiba ne ne bar ai na come, na bebe, na hasi tur kos. Ma yoya tambe ta un tipo hende manera rosa na kende. Ha? Ke men yoya tambe ta ta un Awa si ta rosa me. Ah te mes, ah te mes, te mes. Anda me yoya. Nan a yam'é Yoya pasobra ku aya nan e muchanan ta bek mi ke mena nan a pasa nan dia trankil. Bon Ana a bira hopi hopi famá na Kòrsou ku Aruba kon Ana mester a haña esei ke Ana a bira asina famá ku Rosa laga yamba ai. Si esei ta ta pa mi un sorpresa paso un ta koko mi por a pensa di hasié paso ku Mi ta pensa, mi pensa nunca riba un cos asina, pasobra e cuenta drenta mi cabia tot. Pero, mi kere mi ta tin mas of menos tres siman, si, tres siman cu mi a opera wowo. Anto, ta un dia cu un auto di polis ta core den hanchi mi cas aki bene. Mi ta sa pakiko e auto ya kore. El a bai Washington na Seka Cultura, bole bin bone, bole bin Rincon ki bek, bole drenta den hanchi aki. Anto ora el a drenta den hanchi aki, ke haña mi na kas? El a bai na Mimi, paso mi ta keda na Mimi tambe, pa Mimi kushina pa mi, paso mi por bai dilanti kandel. Anto ahinan e polisnan a bin, nan a puntra nan di kuma esaki mi tin un disko ku a pega na Kòrsou, anto Gio a yama mi. Puntra mi ku mi por bin Kòrsou pa pa e haya pèrmit di graba e disko. Anto ta number di telefòn nan a bin tuma asin. Mi a duna nan e number, anto nan a bai ku e number riba pa Jivi. Anto Jivi a yama i puntra mi ku mi por bin. Awe ta ke bai mi e mes dia mi di kuné no. Mi a bai dòkter, su dòkter wowo su manese, anto mi ta bin Kòrsou despues. La mandan ki yama e guy aki mi Dios papers la manda Anton Anton Boneiru bin buska mi mi bai ku Anton Kòrsou anto bai mainta anto bin bin su manda se mainta bin su manda se anto ora mi bai no se mi a hiba e permit p'e. Mi a haña su kontesta, mi tin su kontesta pa den. E pèrmit p'e, anto ora ku lo haña e pèrmit, anto ta keda yama mi. Anto dia di eklipse mi haña un yamada, e promé yamada pa mi bai graba. Mi bai, pa mi bai kanta e dia, anto mi a bai bai kanta. Mi a kanta den pasat, kanta den pasat ta tin masha hende ei den. Pero mi a bisa bo e e e cosa ya haci masha feror riba Corsou. Te ainda cu mi bay Corsou cu mi yega te mesun co keda. Nunca nan ta luida ni ni na Bonaire aki. Ya pega bon. Ana Ana ta scribi buki tambe no? Si. Cuanto cuanto buki Ana scribi caba? Mi scribi Flor de Juventud, mi scribi Mi Conseho, mi scribi Palabra Naranja, Palabra Cora cu Cinta Berde. Anto cu de todo un poco. E basta buki. Shete no? Shete buki. Ah, ta e tempo si pa pa skirbi ainda. Si. Tin mas buki ta sali? Si, tin uno pa ke tin tres aña pero ta dos mester ta. Esun di guera mundial, segunda guera mundial. E buki a ya bunita pasobra a conta tur. E ora bo a konta tur e tristesa ku ta sinta den e pueblo aki bo. Paso e pueblo aki ta masha tristu tempu di guera. Hende ta muri tambe no pafó den na Sí, pero e nan ka muri enton asina manera e e trist ke si mi ke men di Bonaire ke anto ta sinti un koma masha straño bro un pasku mainta ta p'esei mi a bisa ke e buki ei mes mester sali ho. Un Pasku mainta, tua ki misa bati, a pasa baló te soldanan na pia dilanti no. Anto men mira sa pasa mane tres cuatro truck grandi nan yen morto. Pasku pasku ke si pasku 25 december. Yen morto nan ka nan ka ku barku ka subi na lamai norte anto e nan a muri bro. E barku nan a tira riba e barkunan. Ya. Ah, bon, nos ora pasa hopi liye, Ana. Mi sa ku Ana tin un mensahe pa hendenan. Ah, man. Un, un, un kos. Mi a spera ku tur, tur hende lo a keda kontento pa esun tiki ora ku mi a tuma foi boy pa kont'é algu, no? Pero ta djis un tiki asina mi a konta, mi bo konta mas hopi paso ku no tin mas chens pa konta mas hopi. Bueno, nos tin otro otro okashon, no? Un otro biaha si, anto ora ei lo mi konta mas hopi. Mi sa ku tur hende gusta pa mi ta na radio, paso ku mi tin hopi ku e konta, pero e tempu ei di ta tin katibu, pero na hopi tin mas katibu e tempu ei. Danki di antemano. Ana Todé. Bon televidente, esaki tabata señora Ana Todé den nos programa Herencia di Siglo 21 awe. Nos ta invita bo pa sintonisa TV Djesun otro siman ora cu nos lo ta na cas di bishita cerca otro persona cu nos lo bay entrevista riba nan bida y riba nan actividadnan. Te otro siman.